Odi oje ni ase no fiti oje. Omami shaba yɛ he ni oyɔɔ. King Akyele ne maŋ sɔnsɔ. Mɛɛba ŋaatoi nyɔlɛ aba yɛ he ni oyɔɔ kwraa. Odi oje ni ase no fiti oje. Ablade abii, wɔmiishɛ onyɛmi Oko Oniku nɔ. Wɔkɛ lɛ baana sane. Nyɛmi Oko. Nyɛmi. Mɛni yaa nɔ yɛ Tema nɛɛ? Ni masumɔ akɛ matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ ni maŋa Blema TV nukpɛlɛi fɛɛ kɛ mɛi ni bo wɔ toi, tswa kɛ Facebook Live biɛ. Masumɔ akɛ matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ ni maŋa mɔ fɛɛ mɔ. Tsɔ yɛ wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni yaa nɔ yɛ Tema. Wɔle nɔ ni yaa nɔ yɛ je lɛ mli. Wɔle nɔ ni yaa nɔ yɛ Ghana nɛɛ. Akɛ wɔle akɛ hela ko ebato wɔ, ebato wɔ gbɔ, COVID-19, jeee wɔ pɛ. Shi wɔkɛ maji abii fɛɛ. Wɔdromɔ naa Ghana maŋ hiɛnyiɛlɔ eto gbɛjianɔ jogbaŋŋ bɔ ni afee ni wɔkɛku hela nɛɛ naa. Shi daa gbi kɛ gbi naa fɛɛ wɔna akɛ hela ŋwɛi muu sɔŋŋ kɛkɛ yaa. Shi moŋ wɔbaakpa fai ni precautionary measures bɔfo baakɛɛ, aloo gbɛjegbɛi, aloo wiemɔi kɛ gbɛi anɔ ni atsɔ ni akɛku hela nɛɛ naa, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfee lɛ pɛpɛɛpɛ. Tema nɛɛ, nakai kɛ srɔto ko kwraa bɛ mli ni wɔna yɛ maji krokomɛi amli. Ni tsɔɔ akɛ abɔ mɔdɛŋ ni akɛku hela naa, wɔfee nakai pɛpɛɛpɛ yɛ biɛ nɛɛ. Nyɛmi Oko. Wɔbaje. Ani omaŋbii lɛ, aloo onukpai ni yɔɔ jɛi, ona ni amɛmiifee nɔ ko krɛdɛɛ, tamɔ aja nɔ ko, aloo mɛi yɛ jɛmɛ ni shika ni akɛyeɔ nii po, ni afee lockdown nɛɛ, ni tsɔɔ akɛ shi abɛ eko yaa nɛɛ, amɛbɛ nitsumɔ ko ni amɛmiitsu, ni shika baaba amɛkotoku mli. No hewɔ, mɛni pɔtɛɛ shitsɛmɛi ni yɔɔ Tema, aloo onukpai ni yɔɔ Tema, mɛni amɛfeɔ yɛ he? Nuumo, anɔkwale ni magbo lɛ hiɛ, yɛ Tema Traditional Council aloo yɛ Tema onukpai akpɔ fɛɛ wɔle akɛ wɔ Tema maŋtsɛ ni gbɛi ji Doctor Osɔŋ Nii Adjei Kraku ni ji enyɔ. Etee ekpɔmɔ fioo, eyaku eka mli, hewɔ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, no ji nɔ ni enyɔ wɔhiŋmɛi yɛ Tema. Nɛkɛ yara nɛɛ fɛɛ akɛ ema wɔshwɛ nɔ. Blema TV, ema wɔshwɛ nɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni eyɔɔ lɛ eha. Wɔyɛ nakai ŋmɛnɛ nɔ, I think akɛ nɔ ni mawie ji akɛ, yɛ maŋ obiara gbɛfaŋ gbɛ, ŋaawoo ni sa, aloo amralo ni yɔɔ Tema ni ji wɔ Member of Parliament ni gbɛi ji Honourable Daniel Nii Kwartei Titus Glover, kɛ agbɛnɛ wɔ Regional Minister ni gbɛi ji Honourable Ishmael Ashitey, kɛ wɔ OTE ni gbɛi ji Honourable Felix Nii Anang La. Amɛmiitsu amɛgbɛfaŋ nɔ jogbaŋŋ tsɔɔ akɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ amɛtsu amɛbɛŋkɛ maŋ obiara lɛ, bɔ ni afee ni amɛkɛ amɛ ashara, ni ana bɔ ni abaafee ni akɛwa kɛtsi mɛi ayi sɛɛ. Manyɛ maye odase akɛ wɔ Member of Parliament eto gbɛjianɔ ni mina lɛ akɛ daa gbi lɛ, bɛ ja ni eni 2000, 2000 packs of food kɛha maŋbii. No hu, wɔ Metropolitan Chief Executive hu eha ni mile akɛ bɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya ebɔ ni ja yɛ Tema Community 1. Ni kɛjɛ ŋmɛnɛ aahu kɛbabote wɔ mli lɛ, baabɔ mɔdɛŋ waa kɛbaaba Tema maŋ hiɛ bɔ ni afee ni mɛi ni taflatsɛ wɔle amɛ akɛ hand to mouth bii ni anyɛɛɛ eko aje ni atsu nii nɛɛ, abɔ mɔdɛŋ ni akɛ niyenii nɛɛ, abɔ mɔdɛŋ ni akɛwa amɛ fioo kɛta be ni gbɛ baaŋmɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ aje kpo ni eyatsu enii. Minyɛmi, ani mikɛ nɛɛ afata he aha bo. Ani mɛni ji nitsɔɔmɔ ni education ni akɛha maŋbii lɛ, kɛha defɔmɔ ni nu ni ho, ni jeee nu ni ma shi po, nu ni ho, kɛ samla kɛ nibii komɛi ni akɛfɔɔ lɛ. Mɛni ji nikasemɔ aloo education ni akɛha amɛ jɛi? Yoo, nyɛmi nuu, oyiwaladɔŋŋ, fɛɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ kɛji wɔmiikwɛ wɔ TV, Blema TV po wɔfee he, wɔtsɛ ko ya dafi. Gbɛjegbɛ anɔ bɔfo baakɛɛ akɛ precautionary measures ni abaakwɛ bɔ ni kɛ yiwoo kɛjɛ COVID-19 nɛɛ lɛ, atswa ya dafi yɛ he fɛɛ, radio stations fɛɛ, nyɛmi nuu Adjei Klu, aloo wɔtsɛ Adjei Klu fɛɛ, kɛ aje TV stations lɛ komɛi hu, afee kɛtsɔɔmɔ, afee yɛ Ga mli. Afee yɛ wiemɔ fɛɛ mli, mɔ fɛɛ mɔ na abaafee nakai. Agbɛnɛ hu kɛ obaje Tema Metropolitan Assembly hu, amɛ hu gbo kɛ gbo naa fɛɛ, ayɛ metro van ni yaa maŋ mli ni taflatsɛ kafa mɛi ni nuuu blɔfo lɛ, agbala mli yɛ Ga nɔ po diɛŋtsɛ bei pii mli ji mɛi ni yafeɔ ha metro lɛ. Ayɛ mɛi ni fee Akan nɔ, ni ayɛ mɛi ni fee. Agbɛnɛ kɛji obakwɛ wɔ Tema jarayeli, aloo jarayeli hei srɔtoi ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ, ato gbɛjianɔ ni ji wɔ MCE ni gbɛi ji Honourable Felix Anang La. Eha ni akɛ guga lɛ ni akɛbaafɔ dɛŋ kɛ nu nɛɛ kɛ Veronica guga nɛɛ ni atsɛɔ kɛ nu kɛ sanitizers nɛɛ. Eyɛ wɔjara nɛɛ fɛɛ amli ni fɛɛ ni obaashɛ afɔ dɛŋ. Agbɛnɛ kɛ obakwɛ wɔ Tema jara ni ale akɛ Kwasea Jwaso ni daa nɛɛ mɛi ebɔ mpi yɛ jɛi ni tsɔɔ akɛ mɛi bua jɛi jogbaŋŋ. Atsɔ hegbɛ nɔ ni akɛjie mɛi nɛɛ fɛɛ yɛ nɛkɛ jara ni tsɔɔ akɛ mɛi bua nɛɛ ni agbala amɛmli awo Olɛŋlɔi aloo parks, football field srɔtoi ni yɔɔ Tema, agbɛ jarayelɔi nɛɛ awo jɛi fɛɛ bɔ ni afee ni social distance ni maŋ hiɛnyiɛlɔ wie aloo gbɛjianɔ ni esa ni ato ni akɛku COVID-19 nɛɛ naa abɔ mɔdɛŋ ni atsɔ. Hewɔ yɛ adafitswaa gbɛfaŋ gbɛ lɛ, manyɛ maye odase krɛdɛɛ akɛ Metropolitan Chief Executive lɛ ebɔ he mɔdɛŋ ni agbɛnɛ hu daa nɛɛ Metro van kɛ nibii yaa maŋ mli ni akɛtswa nakai nibii lɛ he adafi aha wɔ fɛɛ. Nyɛ mawo najiaŋ teŋ fioo. Mina akɛ shi otee Nungua gbɛ. Mɛni owana yɛ Nungua? Yoo, Nungua gbɛ ni mitee ni ji nyɛ kɛ ŋmɛnɛ fɛɛ nɛɛ, Nungua amanfo manyɛ ni gbɛi ji Naa Kɔɔklu Mɔbɔnalɔ. Eha mile akɛ eyɛ kpee pɔtɛɛ ko ni efeɔ ni tsɔɔ mi akɛ ekɛ awusa kɛ agbɛnɛ hu okulafoi kɛ agbɛnɛ yei miji kɛ hii miji ni gbɛi ni taflatsɛ wɔtsɛɔ amɛ gbɔjɔlɔi, ekɛ amɛ yɛ kpee pɔtɛɛ ko mli ni daa afi lɛ yelikɛbuamɔ ko jɛɔ lɛ Naa Kɔɔklu Mɔbɔnalɔ epia mli kɛyaha nɛkɛ yei miji nɛɛ. Shi afi nɛɛ lockdown hewɔ, bɛ enyɛɛɛ ebua amɛnaa, ejaakɛ aha wɔle akɛ wɔfee social distancing, hewɔ bɛ etsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ ni ekɛ niyenii kɛ sanitizers kɛ tea roll kɛ fɔ kɛ nibii, omɔ kɛ nibii krokomɛi, ekɛnyiɛ yei miji nɛɛ anɔ yɛ amɛshia ankuto anko anko ni ekɛ nifeemɔ nɛɛ yaha pɛpɛɛpɛ. Hewɔ makɛɛ akɛ yɛ maŋ obialɔi agbɛfaŋ gbɛ yɛ amɛmɔdɛŋbɔɔ yɛ COVID-19 Ga-Dangme nɛɛ, manyɛ maye lumɛi komɛi aye odase akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ. Kɔkɔɔkɔ wɔ Professor King Odaifio Welentsi ni ji Nungua maŋtsɛ, eto gbɛjianɔ etsu enɛ gbɛfaŋ gbɛ. Agbɛnɛ wɔ Obonu fɛɛ manyɛ Naa Kɔɔklu hu ebɔ mɔdɛŋ etsu gbɛfaŋ gbɛ nɔ. Agbɛnɛ Naa Kɔɔklu Mɔbɔnalɔ hu eje shishi. Ŋmɛnɛ ni ale akɛ La Abese manyɛ hu ebɔ mɔdɛŋ ni hu etsu egbɛfaŋ nɔ nakai pɛpɛɛpɛ la. Hewɔ minyɛmi, mina mile hu akɛ wɔnaa, wɔmanyɛ, wɔmɛi kuku ni Naa Ablade Ayiku ni ji etɛ nɔ ni ji Gbugba Divisional Council Queen Mother, agbɛnɛ Naa Juu Tsofayenɔ kɛ manyɛ krokomɛi ni mile, mina mile akɛ amɛtsa bo anaa ni tsɔɔ akɛ amɛfɛɛ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛha we anaa bibibibi ni amɛkɛye abua Ga-Dangme fɛɛ bɔ ni afee ni COVID-19 hela nɛɛ wɔnyɛ wɔfa shishi kɛjɛ Ghana jeŋmaji nɛɛ fɛɛ amli. Yoo, minyɛmi, bɛ oyiwaladɔŋŋ, mashi bo yɛ biɛ ni maya Ga ni mikɛ minyɛmi yoo Naa Kwale Quartey ayana sanegbaa. Shi kɔmɔ ye nɔ jogbaŋŋ, ejaakɛ hela nɛɛ lɛ, onyɛ wɔŋmɛɛ bo. Anɔkwale, anɔkwale, ŋgba masumɔ akɛ matsɔ hegbɛ nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ni miikwɛ wɔ, aloo mɔ fɛɛ mɔ ni miibo wɔ toi amrɔ nɛɛ yɛ Blema TV nɛɛ, ebɔ mɔdɛŋ ekakwɛ kɛkɛ, shi moŋ eshare ni eha ni mɔ ko ana akɛ nɔ ni wɔwieɔ nɛɛ ŋaawoo kɛ hewalɛ woo wiemɔi ni wɔkɛhaa nɛɛ. Be eshɛ hu ni esa ni agbɛnɛ wɔbaaje wɔniji awie akɛ ana bii, blɔfo baakɛɛ we should spread calm but not fear, ni tsɔɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔto wɔtsui shi jogbaŋŋ, ni gbɛjegbaa ni wɔbaatsɔ, aloo gbɛi ni wɔbaatsɔ, ni wɔkɛku COVID-19 lɛ naa, wɔbɔ mɔdɛŋ. Shi koni mikwɛ, migbɛi ji Maŋtsɛ Oko Oninku, correspondent kɛha Blema TV. Nyɛtswaa nɔ, manyɛ jɔɔmɔ abla wɔ fɛɛ. Ntsɛ oyiwaladɔŋŋ. Wɔkɛ wɔnyɛmi nuu Oko Oninku ena sanegbaa. Wɔkɛ lɛ ena sanegbaa. Egbala nibii saŋŋ mli etsɔɔ. Etsɛŋ tsɔɔ wɔbaaya Ga. Wɔkɛ Naa Kwale Quartey baagba sane. Akɛ Gamɛi kɛ kã ha amɛ ni amɛwɔ. Mɛi komɛi kɛɛ akɛ soja aba. Ga wɔɔ mlo. Ni hela nɛɛ hu eba, eba. Ni akɛ egbɔmɔ awo tso, ehɔɔ tso. Ablade abii, wɔnyɛmi Naa Kwale Quartey eba kpaa nɔ. Wɔkɛ lɛ baana sanegbaa. Anyɛmi, miibɔ odɛŋ manye.